Puila breakup hinggai ola tesha alka buri bai bono no khangke o buri rishi nangjaka tei o chlani bwkha tabuk wan suma tongo khorokni burni bisingo sabo no nanai tei sabo no yakarnai jotono lamsugani wati channel o hingkai o story wngkha nomita tei somirni kok norok hingkai Puila ni simi last jora kaham ke khanadi tei kaham ke bujinai o kono share khalakya bini logi song abake bini dol borok khorokni Puila dol ni yangtui hinui hamjaklakya aboti khai borok ni hamjama 1 bochor complete wngkha aboni ulo chola MBB college o poru hingkai a jagao program tongma bagui mosana hinui practice khaikya aro khoroksa buri bai sini lakya tei borok aboti khai aphurni simi o buri bai dol wngkha a kokno khnaui bini Puila ni buri o chlano JODI.CHAJAK kagui rikha a jorao chla onek kabui bini buri no kaham ke bujugui nasuka abo dol se ani college ni se hinui haipano buri bini kokno kisapono bujinani try khaliya breakup wngmani 2 bochorni ulo borok tesa HINUI malai phika Agartalani big bazar showroom o aphuruo o buri chlano nugui gana thangai kok saka a jorao no o chlani tei khoroksa je tabuk present ni buri borokno khorokni koksai toma nugui JODI.CHAJAK bini chlano yakromui tlang thangka aboni next day o bini Puila ni buri o chlano tesa SMS khlai horka haipano o chla kunu saimaya bini tabuk present ni buri o message no porui direct o buri no kotuk horka nungtei o jagao phone bo takhadi message bo takhadi je agi pass ni kongno tei tekardi aboti hinui saka aboni 6 din ni ulo abake 6 day ni pore jala IGM hospital o bini bani bwsano sak hamya rugi nani hinui thangka a jagao bini Puila ni buri bahano Hamjak bini dol no hospital o nani hinui borok hospital o tesa malai rikha apro buri JODI.CHAJAK kok saya tongmani o chlano thangai tesa kok saka apro buri nukha o chlano je bo gift rimani hand watch hayake gori o chla tabuk bahano bini gori no kanjak abono nugui burini bwkhao tesa joli mani hamthangka tangi hinba bo je bono asuk hamjagui gift rimani a chla tabuk bahano bini o gori no kanui tongkhu tei apro chla bahano nukha bini exam puro bo bini buri no gori hand watch pairimani abo bini buri bahano kanjak aboti khaino borok khoroksa tei khoroksa no Puila ni simi last jora joto kokno khulugui salakya tei bini o buri Puila ni tabuk bahano o chlano hamjagui tongo tei o chla bahano bini Puila ni buri no tabuk bahano hamjagui tongo tangi hingkai borok ni abo walai kaklaimani buya abake khoroksa tei khoroksa no chela buri manu hinui kakmaniya borok ni abo bujilaimani mistake wngma bagui se kaklaio abono bo niji no kunu wansuk maliya tabuk sabo bai tongnai aboti kongno wansugui bini dol rok no bar bar sungu tam khakya hingkai hamnai aboti hinui abono last kok dol rok no norok jodi bini jaga kalai tongkha hingkai norok tam khainai sabo bai tongnai Puila ni hamjama bai de tongnai abake last ni hamjama bai nung kaham ke wansugui comment khaidi tangi hingkai nini kaisa comment no bini onek help wngui thanai norok hingkai kaham ke wansugui comment khaidi nini live o khorokni borok hamjama tongkhaikhe nung sabo bai tongnai Puila ni hamjama bai de tongnai abake abo last ni hamjama bai nung abono kaham ke comment khai sadi।